Laisu, Lais. An Jarir, daripada Jarir. Qala, berkata Jarir. Sahaba rajulun Isa, telah mengawani oleh seorang laki-laki akan Nabi Isa alaihissalam. Faqala, dan ia berkata, rajul tadi baucap lawan Nabi Isa. Ya Nabi Allah, akunu ma'aka wa ashabuka. Jadikan aku serta engkau dan mengawani akan engkau. Wa ashabuka, dan mengawani aku akan engkau. Fantalaqa, maka berangkat keduanya, ila syatti nahrin, ke tepi sungai. Mau aja Nabi Isa dikawani. Fajalasa, maka dudukan keduanya. Yataghaddayani, makan keduanya. Wa ma'ahuma, dan serta keduanya, salasatu arghifatin, tiga buku roti. Jadi Nabi Isa berangkat lawan nang handak mangawani sidin tadi, membawa roti tiga biji. Fa'akala raghifaini, maka makan keduanya dua biji roti. Wa baqiya raghifun, dan tersisa satu roti. Sabigi saurang, ini baduaan ja. Dimakan, Nabi Isa sabigi makan, kawan handak mangawani sabigi, dua, rotinya tiga bigi, tatinggal sabigi. Faqama alaihi salam, maka berdiri Nabi Isa alaihi salam, ilan nahri, ka sungai. Tinggalakan ka sungai. Fasyariba, maka minum ia. Turun Nabi Isa ka sungai. Lalu Nabi Isa minum. Summa raja'a, kemudian kembali ia. Tuntung minum, bulik pulang ke tempat tadi. Falam yajidir raghifa, maka tidak mendapat ia akan roti. Sakalinya roti nang sabigi tadi hilang. Nah, hilang roti nang sabigi tadi. Tidak ada lagi. Faqala lirrajuli, maka berkata Nabi Isa, lirrajuli, bagi rajul, man akhadhar raghifa, siapa nang maambil roti? Siapa jar sidin nang maambil roti nang sabiji ini, siapa? Qala, berkata ia, la adri, aku tidak tahu jar. Kawan tadi pada kada tahu. Nabi Isa bakawan, ya, makan roti, bawa roti tiga biji, dimakan sabigi saurang, tatinggal sabigi. Turun Nabi Isa ka sungai untuk minum. Babulik, sakalinya roti kada lagi. Takuni sidin kawan-kawan, siap, ka mana roti sini jar? Sakalinya kawan jua bapadah, la adri, aku tidak tahu. La adri, aku kada tahu. Fantalaqa. Nabi Isa kada handak batakun jua lagi. Makanya awak ada sini artinya. Kada batakun kaitu jua dia presiden. Ya, mau urang bapadah kada tahu dah ai. Ya, kada maksa-maksa lagi. Nah. Aturannya kita kaitu jua, tak? Ya. Jangan dipaksa-paksa urang. Paksa-paksa. Pas urang pada kada-kada ai. Jangan berdusta aja ya, ya kan? Nah, jangan itu ya. Nang nampaknya aja. Artinya lah urang pada tahu sudah ai. Fanthalaqa, maka pergi ya. Wa ma'ahu shahibahu, dan sertanya kawannya. Tulakan ai pulang bajalan, bajalan. Fara'a zabiyatan, maka melihat dia akan rusa atau kijang. Wa ma'ahu hasyafani, dan sertanya dua anak. Dua anak rusa, dua anak dua ikung. Hasyafani, dua anak. Laha, bagi rusa tadi. Qala rawi. Fada'a, maka memanggil ia, ahaduhuma, akan salah satu dari keduanya. Lalu dikiau Nabi Isa rusa tadi, nang anak tadi dikiau Nabi Musa. Fa'atahu, maka mendatangi ia akan dia, datang Nabi pang. Fadzabahahu, maka menyembelih ia akan dia. Disumbalih sidin. Anak rusa disumbalih sidin. Sumbalih sidin. Fadzabahahu, maka menyembelih ia akan dia. Wa sawwa, dan memanggang dia. Dipanggang sidin. Nyaman banar. Ya. Kambing panggang. Ini rusa. Wa akala, dan makan dia, huwa, Nabi Isa, war rajul, dan rajul tadi. Kan dia kawan pang. Rusa bapanggang. Tsumma qala, kemudian Nabi Isa berkata, lil hasyafi, bagi anak kijang tadi. Mas sudah tuntung makan, tuntung makan, kemudian tulang kumpulakan sidin, tulang-tulangnya. Kemudian limbah sudah tulang itu dikumpulakan sidin, lalu ujar Nabi Isa, Nabi Isa napa? Qum biiznillah, berdiri olehmu dengan izin Allah. Qum biiznillah, faqama, maka berdiri ya. Bangun, anu tadi, tulang belulang tadi kembali menjadi anak rusa pulang. Hidup, ya. Padahal sudah makan sidin. Kumpulakan sidin tulang belulangnya, tulang-tulangnya. Kemudian, qum biiznillah, bangun olehmu dengan izin Allah. Bangun anak rusa tadi. Fadzahaba, maka pergi ia. Pulang ai pulang anak rusa tadi, datangi umanya. Faqala lirrajuli, maka berkata ia, Nabi Isa, lirrajul, bagi rajul tadi. Ujar Nabi Isa lawan rajul mengucap, as'aluka, aku menanya akan engkau, billadzi araka, dengan yang telah memperlihatkan akan engkau, hadzihil ayata, akan ini tanda. Kam melihat tadi sudah rusa kusembelih, kemudian limbah kusembelih, kita makan dagingnya, mau kita makan, takumpulakan tulangnya. Ujarku, qum biiznillah, berdiri olehmu dengan izin Allah. Bangun anak rusa tadi, kemudian wah, melihat ikam tadi sudah lawan tanda-tanda kebesaran Allah. Lalu aku betakun, man akhadzar raghifa? Siapa nang maambil roti tadi, siapa? Takun situ pulang. Nah, qala, berkata ia. Qala, berkata ia, ma adri, tidak aku tahu. Nah, tidak aku tahu. Tetap kada ngaku jua kada tahu. Dan ma adri, tidak aku tahu. Qala, kemudian berkata rawin, tsummantahaya ila nahrin. Kemudian bamandak kaduanya kepada sungai. Sungai, ada sungai. Sungai. Bamandak karena ada sungai. Nak nyubarang kada kawa. Ya, nak nyubarang kada kawa. Ada jembatan. Jembatan kada. Fa akhadha Isa biyadir rajul, maka mengikuti oleh Nabi Isa dengan tangan laki-laki. Ikuti sini tangan laki-laki tadi. Famasyaya, maka bajalan kaduanya alal ma'i di atas air. Hanyar diikuti sini tangan laki-laki tadi, bajalan mandusur di banyu. Nah, kada timbul kupiah tuh, kada kan, bajalan. Nah. Timbul kupiah tuh, ada bakunyung nih, kada, ya. Jalan, jalan di atas banyu. Famasyaya, maka bajalan kaduanya alal ma'i di atas air. Falamma jawaza, maka manakala melewati kaduanya sampai subarang nih. Nah, falamma jawaza, maka manakala melewati kaduanya, qala, berkata Nabi Isa, as'aluka, aku menanyakan engkau, billadzi araka, dengan orang yang telah memperlihatkan ia akan engkau, hadzihil ayata, akan ini tanda. Aku betakun nah, demi Allah aku betakun. Orang yang memperlihatkan ia akan kebesarannya. Man akhadzar raghifa, siapa nang maambil roti? Nang roti sabigi tadi siapa nang maambilnya? Qala, berkata ia, la adri, aku kada tahu. Kada tahu. Tetap kada ngaku jua inya, kada tahu. Qala, berkata tukang kisah, fantahaya ila mafazatin, maka berhenti keduanya di tepi hutan. Ila mafazatin, di hutan. Fajalasa, maka duduk ia. Fa akhadha Isa, maka mengambil oleh Nabi Isa. Fajama'a turaban, maka mengumpulakan ia akan tanah. Au ramlan, atau kerikil, pasir. Lalu Nabi Isa duduk, limbah duduk kumpulakan sidin tanah. Kumpulakan sidin atau pasir. Nah, pasir. Di hutan boleh. Wa qala, dan berkata Nabi Isa lahu baginya, kun, jadilah olehmu dzahaban biiznillah, emas dengan izin Allah Ta'ala. Kalau Nabi Isa dikumpulakan sidin anu, apa ngarannya, pasir atau tanah, lalu ujar sidin, kun dzahaban biiznillah, jadilah olehmu emas dengan izin Allah. Fakana dzahaban, maka jadi emas. Jadi emas. Mengkilau, ya lah. Mengkilau. Bersinar tanah, nang asalnya tanah menjadi emas. Faqassamahu salasatan, maka membagi ia tiga. Gundukan emas tadi, gundukan tanah tadi bagi tiga. Tiga. Dibagi tiga, gundukan tanah tadi bagi tiga, nang jadi emas tadi. Aslas, sepertiga. Aslas, sepertiga. Faqala, maka ia berkata, li, bagiku sulusun. Aku, jar Nabi Isa, sepertiga. Nah, oh, sepertiga. Wa sulusun laka, dan sepertiga ikam punya. Sepertiga ikam. Sepertiga ikam. Wa sulusun, dan sepertiga liman akhadhar raghifa, bagi orang nang maambil ia akan roti. Ini kena siapa ampunnya nang maambil roti ini? Ini ampunnya nah, sepertiga ini, emas nih. Nah, ya. Sepertiga nih. Nang maambil roti tadi siapa? Kada tahu jua, ya kan? Faqala, maka berkata ia, ana akhadtuhu, ulun pun maambilnya. Kenapa jadi ngaku? Amas dukung dari depan. Ngaku. Nah, dunia, ya kan? Dunia. Ana akhadtuhu, aku mengambilnya. Oh, jar Nabi Isa, ikam mengambilnya. Qala, berkata Nabi Isa, fakulluhu laka, samuaan gasan ikam. Samuaan gasan ikam. Nah, Nang ampunku ni gasan ikam jua semuaan. Aku kada handak. Nabi Isa handak mauji banar ai. Ya. Aja, aja sama ikam semua nah, mesti sumbang gasan ikam. Fakulluhu laka. Wa faraqahu Isa, dan memisahi akan dia oleh Nabi Isa. Nabi Isa kada hakun lagi mengawani. Nah, tahu sudah. Fantaha ilaihi rajulani, maka memandak kepadanya oleh dua orang laki-laki. Sakalinya ada dua orang laki-laki mandak di hutan tu nih. Wa huwa fil mafazati, dan dia pada hutan. Wa ma'ahul malu, dan sertanya harta. Oh, ini ada emas. Ada emas. Fa'arada ayya'khudahu, maka menghendaki keduanya, laki-laki dua ikung nang urang datang tadi berjalan, handak maambil lawan emas tadi. Wa yaqtulani, wa yaqtulahu, dan handak membunuh keduanya akan dia. Faqala, maka berkata ia, laki-laki nang bakas bakawan lawan Nabi Isa ni, "Huwa bainana." Ini samaan ja lawan kita, samaan aja kita. Aslasan, sudah bagi tiga. Nah, sudah bagi tiga, samaan aja kita. Sudah bagi tiga, ikam sebuku, aku sebuku, ikam sebuku. Nah. Fab'atsu ahadukum ilal qaryah, maka kirim olehmu salah seorang dari kamu kepada kampung, liyashtari ta'aman, untuk menukarakan makanan. Ini mirip kisahnya nang dikisahkan tadi lah. Nah, mirip kisahnya. Faqala alladzi ba'atsa, Abu Isa. Faqala alladzi bu'itsa, maka berkata orang yang dikirim, artinya dikirim nukar makanan nih. Itu nang baucap, "Li ayyi syai'in nuqasimu hadzal malu?" Untuk apa sesuatu kami bagi ini harta? Apa nang bagiannya harta itu? Nah, nang ke pasar, nang tukar. La aj'alanna lahuma fit ta'ami summan. Sungguh aku jadikan bagi keduanya pada makanan summan, akan racun. Kena racuni nang badua itu artinya. Nah. Faqtuluhuma, maka aku bunuh akan keduanya. Mati keduanya kena tamakan racun. Bihi, dengan racun. Wa akhudhu hadzal mal, dan aku ambil ini harta, jami'ahu, semuaan, seluruhnya. Faja'ala fihi summa, maka menjadikan dia padanya akan racun. Dah, dah, nang ke pasar tadi menukar makanan, kemudian makanannya diracuninya. Wa qala sahibahu, dan berkata sahibahu, dua temannya, fi ghaibatihi, ketika ia tidak ada. Nang badua tadi manunggui harta nih, bapander, "Li ayyi syai'in nuqasimuhul mala?" Untuk apa sesuatu kita bagiakan dia akan harta? Idza jaa, apabila ia datang, qatalnahu, kita bunuh akan dia. Datang kena kita bunuh. Namanya nama makanan tadi. Ya, datang kita bunuh, apa kita bagi duitnya? Nah, itu. Waqtasamal mala, dan kita bagi dua harta. Nisfaini, dua bagian. Kita bagi dua hartanya. Fajaa, fajaa, maka datang dia. Datang kalau makanan. Faqatalahu, maka membunuh keduanya ke dia, mati yang bunuhnya. Summa akala ta'ama, kemudian makan keduanya akan makanan. Famata, maka mati keduanya. Mati dah. Wa baqiyal mala, dan tetap harta, fil mafazati, dalam hutan. Kada sing daratan, dah, harta tadi dalam hutan. Pulangnya tinggal bangkai. Wa ulaika salasatu qatla, dan mereka yang tiga terbunuh. Haulahu, di sekelilingnya. Sekeliling harta tadi. Famarra Isa alaihi salam bihim. maka melewati oleh Nabi Isa alaihissalam, bihim dengan mereka, ala tilkal halati atas itu keadaan. Bangkai tiga buting di atas harta. Faqala li ashabihi, maka berkata Nabi Isa li ashabihi bagi kawan-kawannya, hadhihi dunya, inilah dunia, inilah dunia. Fahdharuha, maka tinggalkan olehmu akan dia. Dunia. Dunia ini gitu pang dunia, ya. Dunia. Gara-gara dunia, ya, anak lawan kuitan bakalahi. Ya, gara-gara dunia. Gara-gara dunia. Badangsanak bakalahi gara-gara dunia. Nah, itulah dunia. Itulah dunia. Khatimatun, penutup daripada cerita zuhud. Fi fadlil faqri wal fuqara, pada keutamaan orang fakir dan orang-orang fuqara. Jadi orang-orang fakir ini ada keutamaannya. Akhraja Ibnu Majah an Ibnu Umar, telah mengeluarkan Ibnu Majah daripada Ibnu Umar, karena si Abdullah, ya ma'syaral fuqara, wahai sekalian orang-orang fakir, ala ubasyirukum, handakkah aku berikan habar gembira akan kalian? Ala ubasyirukum, handakkah aku berikan habar gembira akan kalian? Anna fuqara'al mu'minina yadkhuluna jannata qablal aghniyai binisfi yaumi khamsumi'ati amin. Riwayat daripada Ibnu Umar, wahai sekalian orang-orang fakir, hendaklah aku berikan habar gembira akan kalian. Sesungguhnya orang-orang fakir daripada orang-orang beriman. Orang fakir nang beriman. Ini ada jua Nabi bersabda, kadal faqru ayyakunal kufra. Hampir-hampir orang fakir itu membawa kepada kekafiran. Kenapa? Fakirnya fakir ilmu. Fakir ilmu. Fakir ilmu. Ada jua nang nafsir nang itu, ada jua dasar fakir harta, ada jua, ya. Lamun nang di tungkat Nabi Musa tulisannya nang itu. Al-fuqara lam yusbiru bi faqrihi huwa wal qalbu sawaun. Misalnya, ya. Orang fakir nang kada sabar dengan kafakirannya, ia dan anjing sama. Nya ampat tulisannya wapak ternyata di tempat tulis itu ampat, ya. Antara lain ya itu orang fakir nang kada sabar dengan kafakirannya, ia dan anjing sama. Sama lawan anjing, orang fakir nang kada sabar. Padahal ujar Nabi napa? Al fuqara'ul mu'minin, orang-orang fakir daripada orang beriman, yadkhuluna jannata, masuk surga. Masuk mereka itu akan surga, qablal aghniya, sebelum orang-orang sugih. Badahulu pada orang-orang sugih masuk surga. Orang fakir nang beriman badahulu masuk surga daripada orang-orang sugih. Binisfi yaumin, dengan setengah hari. Setengah hari, tapi setengah hari apa? Khamsumi'ati amin. Nang sehari rasa 500 tahun, berarti 250 tahun dahulunya masuk. Nah, dah, dah. Yaumin kana miqdaruhu khamsumi'ati amin. Dah. Khamsumi'ati amin atau nang yaumin kana miqdaru alfa sanatin mimma ta'uddun. Ya, Alfa sanatin, 1000 tahun. Jadi lamun 1000 tahun, 500 setengah hari aja lah. Ya, 500 tahun, no. Binisfi yaumin, dengan setengah hari, khamsumi'atin, 500 tahun. Ini kalau dibanding dengan kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, 1000 tahun. Sehari rasa 1000 tahun, bayangkan aja. Kita hidup, jangankan 1000, 100 jangan sampai umur. Ya, jadi artinya teh dimanfaatakan umur itu nah, dimanfaatakan sedapat mungkin. Jangan dibuang-buang itu aja nah, ya. Sedapat mungkin kita perjuangakan umur kita itu nah, sedapat mungkin. Kada kawa 24 jamnya barang, manggawi nang wajib-wajibnya barang, ya kan? Kaparduan-kaparduan sebagai orang Islam nih kita, ya kan? Nang wajib barang. Bayangkan aja, mun sudah mati, ya, mun sudah mati, kita sudah mati, kita ini sudah mati, kada kawa lagi. Tampul masih hidup ai, ya kan? Tampul masih hidup. Jadi alhamdulillah banar, alhamdulillah, ya kan? Alhamdulillah mana kita kawa gini nah, alhamdulillah banar. Kenapa? Karena sama lawan sumbayang 1000 rakaat, jangankan 1000 rakaat, ya kan? Sumbayang, jangankan 1000 rakaat. Nang 20 rakaat gin bilang uyuh banar, lintuhut, ya, uyuh banar. Apalagi 1000 rakaat, kawa duduk seperti ini kita nah, kawa duduk, ya kan? Kawa duduk. Amun di hadapan TV ko bisa 24 jam udah bahasa ini di hadapan TV ko aja, kan? Pendek ini aja, cuma itulah. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Siapa yang telah diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang itu tidak ada nang kawa menyesatkan atau menghalang-halangi. Urang nang telah diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada nang kawa menghalang-halangi. Kada kawa. Kada kawa. Tapi pula, bila urang itu disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa aja nang madahi tetapnya kada nasi. Siapa aja nang madahi tetapnya kada nasi. Oleh karena itu kita disuruh oleh Rasulullah minta petunjuk. Allahummahdini fiman hadait. Nah, itu lah. Subuh tu aja, ya. Wa'afini fiman afait. Minta sehat, ya. Afini fiman afait. Wa tawallani fiman tawallait. Jagaakan ulun pada orang-orang nang pian jagaakan. Wa barik li fima a'tait. Berikan berkat apa aja nang pian bari ulun, termasuk umur. Umur ini kan pemberian Allah Ta'ala. Lamun umur berkat, ya. Nah, umur beberkat. Umur beberkat. Umur beberkat. Ya, beberkat. Ada amalannya nang seperti beribadah setahun, ya kan? Nah, seperti beribadah setahun. Nang digawi sepandang aja. Ada nang sama lawan beribadah 12 tahun. Sepandang banar gawi. Sama beribadah 12 tahun, nah. Sampai setahun umur, menggawi nang itu umurnya sampai setahun, setahun berapa? 360 hari. Setahun, ya, menggawi nang digawi sama lawan beribadah 12 tahun. Berarti setahun itu umurnya kali 12. 360 kali 12, berapa tahun umurnya tambahnya? Nang digawi sepandang aja sama beribadah dengan 12 tahun. Hah? Banyak aja, ya kan, amalan-amalan dikit aja, tapi upahnya ganal. Nah, cuma kita kada kelihatan, bener aja kada kelihatan. Kada kelihatan, kada kelihatan, berabut tang, ya kan? Nang kaya kulkas ganalnya, ya Allah, ternyata. Nah, berabut tang. Nah, kaya kulkas juga ganalnya berabut. Apalagi nang kaya dunia ganalnya. Nah, kelihatan pahalanya apa? Nah. Kada kelihatan. Bila kita duduk ini nah, samalam sembahyang 1000 rakaat. Atau mailangi urang garing 1000 ikung. Atau mengantarkan jenazah ke liang kubur 1000 ikung jua pahalanya. Sedangkan urang nang mailangi urang garing itu, malaikat memintakan ampun kepadanya. 70 ikung malaikat mintakan ampun. 70 kali 1000, 70.000 ikung malaikat mintakan ampunnya, kada lah, ya kan? Nah, artinya luar biasa. Cocok aja dah. Orang nang keluar daripada majelis ilmu, orang itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena 70.000 malaikat mintakan ampun. Asal ikhlas, asal ikhlas semata-mata karena Allah. Ikhlas artinya. Mukhlisin lahuddin. Berdoa, mudahan kita husnul khatimah jua aja ya kan. Mati husnul khatimah, kawa mengatakan kalimat la ilaha illallah. Wong sudah gawian begini dah ya kan. Ikhlas kada tapi kawa jua. Ikhlas kada tapi kawa jua. Baibadah mintu jua kada tapi kawa jua. Ya. Banyak pangoler. Banyak malas. Masuk surga nak pendahuluannya. Masuk surga nak pendahuluannya. Kita juga nak sugih, ya, tapi kada begawi. Pak, nak sugih, nak banyak bisi duit, tapi kada begawi, Pak. Nah, kada berani jua dagu. Itulah ujar Abdullah bin Umar. Ya ma'syaral fuqara, ala ubasyirukum anna fuqara'al mu'minin yadkhulunal jannah qablal aghniya binisfi yaumin. Dengan setengah hari. Setengah hari itu apa? Khamsumi'ati amin, 500 tahun. Kenapa 500 tahun setengah hari? Karena pada waktu itu kadar satu hari alfa sanatin mimma ta'uddun. Wa Abu Nuaimin an Abi Sa'id. Riwayat daripada Abu Nuaim, daripada Abi Sa'id. La yubasyiru fuqara'al mu'minina bil fauzi yaumal qiyamati. Sungguh diberikan habar gembira fuqara'ul mu'minin, orang-orang fakir daripada nang beriman. Jadi orang fakir nang beriman yaumal qiyamati bil fauzi, dengan untung yaumal qiyamati, pada hari kiamat, qablal aghniya, sebelum orang-orang sugih, bimiqdari khamsumi'ati amin, dengan sekadar 500 tahun. Jadi badahulu pada orang sugih 500 tahun badahulu. Setengah hari deh. Setengah hari. Setengah hari. Khamsumi'ati amin. Haula'i fil jannah, mereka itu dalam surga. Yatana'amuna, bernikmat-nikmat mereka itu. Orang-orang fakir tadi bernikmat-nikmat dalam surga 500 tahun tadahulu pada orang-orang sugih. Wa haula'i, dan mereka-mereka orang sugih, yuhasibun, dihisab mereka itu. Nah, begitu. Yang ajar Nabi teh, kada bagarak kena, kada bagarak batis salah seorang daripada kalian pada hari kiamat kecuali ditanya beberapa hal, antara lain umur, kamana gunakan umur, harta, mana kolehan, kamana menggunakan, nah, harta, yang ada harta apa ditakuni harta. Itu teh. Wa Muslimun, daripada Imam Muslim, an Ibnu Abbas, daripada Ibnu Abbas. Ujar riwayat daripada Imam Muslim, daripada Ibnu Abbas, Nabi Abdullah juga. Ittala'tu fil jannah. Memeriksa aku dalam surga. Ittala'tu, nah, memeriksa, ngontrol. Nabi ini ngontrol. Fara'aitu, maka aku lihat, Aktsaru ahliha, kebanyakan penghuninya al-fuqara, orang-orang fakir. Wattala'tu finnar, dan aku meriksa ke dalam neraka. Masuk pulang Nabi ke dalam neraka. Periksa nih. Fara'aitu, maka aku lihat, aktsaru ahliha, kebanyakan penghuninya an-nisa'u, babinian. Ya, ya. Kenapa babinian ini jadi banyak banar? Karena banyak manantang, banyak manantang. Balaki katuju manantang lawan laki. Kada balaki manantang lawan kuitan. Tuh. Atau pakinangan bajalan. Pakinangan bajalan. Bilang ka sini, mandir urang. Bilang ka sini, urang nang dipandir. Pakinangan bajalan tuh urang bahari padahal. Pakinangan bajalan kan bahari itu kan basama pakinangan galaan sambil manghinang di pelangkar nah. Mandir urang bahari ya. Ini tuh jadi manghinang rokok aja lah. Bahari ya, padahal bahari pakinangan bajalan. Nanti pakinangan bajalan itu radio bahari. Banyak ada dasar nyambati urang sambil nginang. Urang bahari. Dasar pintar-pintar urang bahari nih. Anu, baju urang tuanya maambil tapaul tu nah, tapaul. Tapaul. Lawan keyakinan urang bahari kuat. Keyakinan urang bahari kuat banar. Wa Ibnu Asakir, dan riwayat dari Ibnu Asakir. Atwalukum fid dunya huznan, atwalukum farahan fil akhirah. Orang yang berkepanjangan dari kalian dalam dunia, berkepanjangan artinya banyak, banyak. Huznan, kesedihan, kesedihan, kesedihan. Orang ini diuji banyak macam-macam kesedihan, tapi sabar. Ujungnya nih sabar. Lamun sedih kada sabar. Sama lawan tadi nang urang fakir tadi kada sabar ya. Fid dunya lawan huznan, sedih, atwalukum farahan fil akhirah. Paling banyak dari kalian kegembiraan dalam surga akhirat. Wa inna aktsarakum syaba'an fid dunya, dan sesungguhnya yang paling banyak dari kalian kanyang dalam dunia, kanyang. Artinya bisa puasa nih, ya lah. Urang kanyang itu kada bisa puasa. Aktsarukum ju'an fil akhirah. Yang paling banyak dari kalian lapar di negeri akhirat. Nah, nah, bisa jua puasa tak? Kanyang aja kada akhirat. Kabalikannya pang. Wa huwa, ya, kepada Ibnu Asakir, wa Abu Nuaimin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Inna minadz dzunubi, sesungguhnya sebagian daripada dosa. Dzunuban la yukaffiruha, satu dosa yang tidak ada kifaratnya. As-salata, akan sumbahyang. Artinya, dosa itu dibawa sumbahyang kada hilang. Dosa itu. Wala siyama, dan tidak puasa. Puasa kada jua, kada menghilangkan dosa itu jua. Walal hajja, dan tidak berhaji. Walal umrata, dan tidak berumrah. Yukaffiruha al-humumu, menghapus akan dia oleh kesedihan. Sakalinya dapat sedih, hilang dosa tadi. Sedih, lalunya sabar, dosa tadi hilang. Sumbahyang sudah, puasa sudah, bahaji sudah, baumrah sudah, Diatur dosa itu kada hilang. Lalu diberi Allah Ta'ala kesedihan. Fil ma'isyati, dalam kehidupan. Maka dosa tadi hilang. Nah, itulah nang jar dalam sebuah kitab tah. Artinya ada satu dosa nang kada hilang kecuali dia tahitung paku hanyar hilang dosa itu ada. Lalu dia tahitung paku, hilang dosa itu. Nah, jadi apapun nang terjadi pada diri kita, maka itu adalah baik semua. Cuma kita kada ngerti. Kita ni bungul lalu kada tahu, jangan barunum. Padahal itu adalah merupakan bila ada ujian, bila ada musibah menimpa kita, itu adalah kifarat dosa. Cuma kita kada ngerti, lalu manggarunum terus. Bersepeda pas asik-asik, mentakui bannya pecah, mau bungul banar sepeda ni pecah. Han, dah, pada jangan innalillahi wa inna ilaihi. Berjalan ai biar perolehan tu apa, ya kan? Kenapa? Karena semuaan bagus saja. Ada tak? Ada tak? Cuma kita kada tahu. Cuma nang ngaran tadi pang kita tadi manusia, ya kan? Kada ngerti. Kada ngerti. Kita ni manusia jahil. Lalu kada paham. Nang doa kita dibaca alhamdulillah ala kulli hal jar, ya kan? Alhamdulillah ala kulli hal, arti ala kulli hal apa aja yang terjadi, sakit kah, nyaman kah, ya, sakit, sehat, nyaman, senang, sedih, kada nyaman, tetap alhamdulillah. Itu alhamdulillah ala kulli hal. Ini muntung aja bacaan alhamdulillah ala kulli hal. Tapi banyak dapat tahijang duri sedikit aja, uma kuciak-kuciak, macam-macam muntung. Buang duri barang kali, nah, ya kan? Nah, padahal itu ada kifarat dosa. Ada bersama kita belajar. Asy-syaukatu takfirud dzunub. Nah, tahijang duri itu adalah mengkifarati dosa. Asal sabar, asal sabar. Namun kada sabar menjadi adab bagi kita. Nah, jadi judulnya asal sabar aja, asal sabar. Berdoa alhamdulillah ala kulli hal kan sudah dibaca aja, alhamdulillah ala kulli hal. Ya. Wa kullu ni'matin Allahu akbar aja, ya kan? Alhamdulillah ala kulli hal wa kullu ni'matin Allahu akbar. Baca aja hari-hari. Tapi begitu kena musibah, kuciak-kuciak. Wa yukaffiruha, menghapus akan dia, akan dosa tadi, al-humumu, kesedihan, fi talabil ma'isyah, pada mencari penghidupan. Wa Ibnu Asyakir, riwayat daripada Ibnu Asyakir, innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, lamma khalaqad dunya, manakala menciptakan dia akan dunia, a'rada anha, berbalik ia Allah daripada dunia. Summa qala, kemudian Allah berfirman, wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku dan kebesaranku. Wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku dan kebesaranku. La anzaltuka, tidaklah aku menempatkan akan engkau, illa fi syarari khalqi, kecuali pada yang tidak baik daripada makhlukku. Nah, jadi dunia itu diandak kepada orang-orang yang kada bagus, ya, orang kafir tadi. Nah, ya, nang ujar Sayyidina Ali, radina fi nasibi wa hiya fid dunya. Aku ridha dengan bagianku dan lawan mereka di dunia. Lawan mereka siapa? Bubuhan Yahudi, orang-orang kafir. Biar dunia aku ridha. Kada handak dunia. Aku, jar Sayyidina Ali, ridha dengan bagianku, yaitu ilmu. Ilmu. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku ini kotanya ilmu, Sayyidina Ali itu pintunya. menafsirakan hadis ini dah, wa Ali bahwa juriat-juriat Sayyidina Ali. Itu jalan untuk mendapatkan ilmu. Para habaib, nah, ada nang menafsirakan seperti itu. Ganti yang dapat dibacakan, mudah-mudahan ada berkat bermanfaatnya. Mudah-mudahan kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke jalan yang benar, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal-amal kita dan mengampuni dosa uma abah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyudahi umur kita dengan husnul khatimah, dapat mengatakan kalimah